panem nostrum debita nostra, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis. Semper Amen. Gloria Patri et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula. Feuer! Dio, perdona Feuer! loro. Mach Schluss!